Sininna aya'e mabbarakka maneng. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah, wa la yazidu zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asyifa, obat, pabbura. Makanya engka tau malai sara, iya ko malase appona, ini tangi Fatihah 41 kali, itu bisa jadi obat. Iya. Macam itu kalau orang sudah salat, ada wirid. Iyaro wirid e makkukkuewe, mega tu engka la ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir, 10 kali. Nah, puriro, "Allahumma ajirna minan nar." Saya baca dalam satu buku itu, nigi-nigi baca, "Ya Allahumma ajirna minan nar, ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka," minimal ekka tellu nabaca, makkeda iyaro api mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aja mupagessangengnga iya tau iya we, nasaba engkana baca Allahumma ajirna minan nar." Nah, iyaro api neraka mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Makanya usahakan selalu baca itu. Jangan maki baca minta masuk surga. Itu. Aja kama gede, potana podo tama ka suruga. Tama moki suruga tapi transit ki jolo ko neraka. Makanya ini doa yang bagus, jangan minta masuk surga, tapi minta dijauhkan dari neraka. Pak mana sende mutama ranaka, suruga yang tepa. Tepani to? Idi ga yaseng makkeda muliweng amme suruga. Issenna tania kada aku liweng, dito ya issenni mapa makkeda. Kena je muji mutaliwa-liwa massempajang muliweng amme suruga. Aga koro ke liwengi suruga. Nasa de wisseng ka mapa makkeda. Muliweng amme suruga dito bisa tu boleh. Itu makanya doa yang bagus adalah Allahumma ajirna minan nar. Makanya Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Yang terhormat Bapak Anggota Dewan Kabupaten Pinrang, kami hormati Bapak Lurah, kami hormati Bapak Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, kemanni siki maddeppungeng ri onrongnge. De'lengakkatta sangadinna papole seddi gau-gau maleceng. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadiriketta maneng tu, insya Allah engkaki makkiappalang, magi-magi nato pada salama maneng lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insya Allah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala di kampotta iye, insya Allah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, saya yakin kehadiran kita semua karena kita beriman kepada Allah. Apa iyatu yasengnge teppe, de totu nasembarangan tau naria Puang Allah Ta'ala. Nekia ko engkaki mateppe, engkaki najello Puang Allah Ta'ala sebagai manusia pilihan. Naiya kero teppe ero perlu ijagai madeceng. Ya. To massempajang nasaba mateppeki, to massumbang nasaba mateppeki, to menre Mekka nasaba mateppeki, laoki majjuma nasaba teppe maneng. Nah, sebab ko tania teppe, de ga yulle papole pakkasiwiang sini to matoa malebbi ke hadirin. Inilah pentingnya kita selalu menghadiri acara-acara seperti ini. Tolong merengkalinga, merengkalinga takziah, pengajian dan sebagainya. Untuk pada tolaona ko icas-cas iyaro teppe'e. Na iyaro teppe'e, iyapa nayanggap berhasil tau mateppe'e narekko nabawai teppe'na lettu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya ko makkomopi mega mopa tu tantangan. Ya. Nah, iyaro bicara teppe tauwe apa? De nalekkereng mewe cerita, makanya orang-orang kafir dulu, wettunnaro kapere'e mengkalingai Nabitta makkeda engka matu nengka ipatokko tauwe pole ri kiburu'na. Takkongka kapere dua lisu lo bolana mala bingkung, mala pakkali, sappani kibburu toa, naruntu ero kibburu toa, nalai ro buku-bukunna. Nappa napitangngi Nabitta. Ya, qala man yuhyil idhama wa hiya ramim. Ketukko surah Yasin ya, baca denre. Makkutana podangngi Nabitta kede, niga naje mulle patuwe ko buku-buku mani makkuewe. Napodangngi Nabitta. Pekko ina sangka ko ye, na buku-buku mani niga to mulle patuwe. Ah, maka iyatu Nabitta iyako tappengka tau makkutana, iyako tappa de nissengngi seumpamanya, takkajenna ina cuku, tajengngi penyampaian dari Allah. Ya, tajengngi wahyu. Jadi itu Nabitta ko pusai, naturungi wahyu. Ya, de napada idi ko to pusa, naturungki pusa. To? Jadi itu, makanya ayat itu turun. Ya. Ah, satu teks. Yaitu yang pengi ayat e, itu turun tidak sekaligus. Ya. Itu turun secara berangsur-angsur. Ya, engka makkada 22 taunna, 2 mpuleng, 22 essona. Jadi kurang lebih 23 taunna ittana nunnu ero ayae. Nah, jadi narekko engka pakkutanana kapere'e, najawab si Nabitta melalui dengan wahyunya. Engka si turu wahyu, najawab si Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadire. Nah, iya yewe pakkutana makkengewe tanaba wettu Nabitta lettu makkukkuewe. Maderri mopa engka si selletta makkeda, engka tonga gajero matu sari monri. Nah, ta. Jadi biasa kamu makkutana makkoro pada dia Islam. Kenapa dia bertanya? Mungkin dia masih ragu. Makanya itu bedana sellengnge sibawa to mateppe'e. Dena iya manenna sellengnge mateppe, tapi sininna mateppe itu selleng maneng. Begitu pun sebaliknya, seterusnya. Dena iya manenna sellengnge mateppe, de tona iya manenna to aga senna mateppe'e mitau. Makanya bedakan muslim, mukmin, muttaqin. Ya, selleng belum tentu mateppe, mateppe belum tentu mitau. Iyaro pangka-pangka'na nakurangi. Ya, kegana paling tertinggi koe, makkeda inaritu bertakwa kepada Allah. Ah, makanya makkedai Puang Allah Ta'ala kurangi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Magi ro idi ro narekko to tuo ye sabaunna to lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, magi namaladde ipagau iro parentana agamata. Ipagau sempajang sebagai kewajiban, puasa sebagai kewajiban, zakat sebagai kewajiban. Nakkeda iyaro idi tolinoe ipertanggungjawabkan matu iyaro aleta ku Puang Allah Ta'ala. Makanya itu sebabna dena pappada-pada olokolo'e ko mate sibawa tauwe. Iya olokolo'e ko mate ya demperebang to. Biasa ko engka manu mate, ya demperebang mi. Tenri baca ngaga dan sebagainya. Magi ni pakkoro olokolo, sebab iya tu olokolo dena bertanggung jawab ko Puang Allah Ta'ala. Niga boleh bertanggung jawab? Idi mi tau linoe sibawa jingnge. Makanya tu idi iya ko to mate, dena tau pada nakade, mate ji iyane, tajebbani lempa'na iya malirang. Ya toh? Le, aga palena? Engka kewajibanna tau tuewe lao ri to matena. Nomoro siddi nage. Nomoro siddi nacemme madeceng-deceng. Nah, iyami nadene cemme to matewe, narekko termasuk orang yang mati syahid, membela agama Allah, mati di medan perang, tidak perlu dimandikan, ya, biarkan darah itu menjadi saksi nanti di akhirat dan menjadi minyak kasturi. Makanya itu orang yang meninggal di medan perang membela agama Allah, tidak perlu dimandikan, langsung dikuburkan. Nah, seterusnya sini teman-teman bikin khawatir, engka to tau tidak perlu dimandikan, maka tidak perlu dikafani. Iya, dene perlu diwalu. Kan itu kewajibanna tau tuewe, na cemme, na walungi. Ini yang sing walu dikafani to. Aneke engka to tau, de to ne cemme, de to ne walu. Termasuk appona Nabitta. Nah, iyaro wettunna mate Sitti Khadijah, tania Sitti Khadijah. Sitti Khadijah. Ya. Iyaro wettunna mate Siti Khadijah, istri Nabi yang tersayang. Ya. Iyaro benena Nabitta yasengnge Siti Khadijah, beda 15 taung Nabitta, macowai Siti Khadijah na Nabitta. Bennengngi kira-kira didapi Nabitta nikka tudang, nulle makkedaki la tania tongko'na. Bennengngi didapi, Pak, macowai makkunrai na oranewe. Yapo ko orane macoa-coa nappa makkunrai de tu naera tauwe. Iye, megani makkuke kejadian, Pak sekalian. Nah, jadi wettunna namate benena Nabitta, maladde'i masara Nabitta. Maka datanglah malaikat Jibril membawa kain kafan. Iyaro kain kafangnge nabawai Jibrilu, makkeda Nabitta, "Niga naje punna iyatu?" Makkedai Jibrilu, "Iye siddiwe tawana Sitti Khadijah, beneta." Nakkeda, "Niga pitu le nomor dua?" Naseng tawata i nomor dua. Ko pura iye niga si? Naseng tawana iyaro anakta yaseng Sayyidina, apa, alena Fatimah, anakna Nabitta tu. Keda niga pipe nomor eppa? Nakkeda tawana manittutta yaseng Sayyidina Ali. Jadi ko paja ciddi, makkeda itu ciddi tawana Hasan. Iyaro Hasan anakna Fatimah, iyaro Fatimah anakna Nabitta, iyaro Fatimah benena Sayyidina Ali. Tepani ya, aja naseng artis batta apala. Nah, aseng-asenna Nabitta ni napa, niga senna ambo'na, niga senna nenena. Itu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Pada-pada tu asenna Nabitta, nenena, pada-pada asenna ambo'ku, Lukman Hashim. Nah, ya, seterusnya, Bapak sekalian. Jadi makkedai Nabitta, niga pale ciddi, makkeda tawana Hasan. Makkeda magi pale de nagaga tawana potero ciddi. Saya baca dalam kitab itu, makkedani Nabitta, magi na dega tawana potero ciddi. Makkeda, niga makkeda, mandi ka tawana Husain. Kan Hasan Husain massilessurengngi. Jadi kongka anakta kembar dua asengngi Hasan Husain. Toh? Nah, makanya tu, ya. Jadi makkedai Jibrilu, iya tu matu Husain mati di perang tidak perlu dikafani. Ternyata betul. Cucunya Nabi meninggal di perang Karbala, tidak perlu dikafani. Jadi itu sebenarnya ciddi contoh iya nabberiang riwayat e makkeda, iya tu amatiangnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Ke Jibril menyampaikan. Jadi ko engka tau mate, sini tau tau bikin ke. Jadi kewajibatta idi tau tuewe nomoro siddi icemmai. Iyami na de nawedding icemme, narekko nangnge ro, sini tau tau bikin ke, jadi dia mati syahid. Ataukah janin yang keluar belum masa waktunya, nasu. Tidak perlu. Iyare'ga ketentuan perintah dari dokter. Apakah pura nanre api, iya ko icemme malopi-lopi maneng alena, ataukah hancur watakkalena, tidak perlu dimandikan. Nah, itu pas kalian. Seterusnya pura icemme ro to matewe iwalungi. Iya ko iwalungi, iya ko oroane biasana tellu lampa, iya ko makkunrai lima lampa. Nah, tingerangi ro. Jadi, iya tu ko to mate, Bu, iya miti bawa kaci e. Engkai bolae, salai, Pak, de panangke uruntu tu pasilemma bolana. Iya, malawi ta jangangkai pasilemma bolana, ilemma bangko yolo bolana de namelo. Ima ko kuni lama ki aja lalo kasi aja, mabalu kuri. Wih, belana. Isenna melo pajokka, kadi magi ko to barunna nai pulangi kasi ki. Wih, maka di binian aja lalo pulangi to baru, taro bangkala ko ambulans monola. Onro tauna tau yaseng ya mate, Bapak sekalian. Itu. Nah, pada akhirnya apa yang terjadi, Bapak sekalian? Jadi, ya ko purani nangero walu, meloni yassempajang. Kewajiban itu itu. Iya witae nappangewangi mupa panrita makkeda, pekkoni iya ko sellengngi nari nassempajang. Engka to makkeda aja massempajangi. Engka to makkeda, asselleng-selleng moi. Assempajangi, de to nengka nengkalinga kareba makkeda massui selleng, irite KTP-na selleng mato, de mi nengka irite sujud, aga makkasi pura massempajang, cica ko kamponna tau. Assempajangi moi. Kani pekkoni pemanya, ku yassempajangi to makengi pekkoni. Matti pakkampong kani poda bandi Puang Allah Taala dengki itu dia sempajang. Tau tu nomor jika apa? Di tau lampi pagadon nomor kero. Itu nanisseng Puang Allah Taala makkeda, de nassempajangi, namo de tapau pakkalani satu Puang Allah Taala. Makanya kita selalu himbau bos sekalian, makkeda, iya kongka, narekki Puang Allah Taala umuru malampe na to madising, na to magala-gala, lawi masigi. Puang Allah Taala itu mobbiki tu. Lahiranna mi itu pabbangnge, lahiranna mi hayya 'alas shalah, lahiranna mi itu. Hakikatna sebenarnya ko bangngi te ko masigi, Puang Allah Taala mobbiki tu. Nero Puang Allah Taala. Biasa moga jaru tasadari aleta makkeda, iyaro Puang Allah Taala alena mana jitu, alena mana. Ye, itu pakkitai anna tu Puang Allah Taala, ya tamacapa. Menurut tappa nalabatu Puang Allah Taala. Makanya engka tau biasa orang peka, engka tau 50 taung umuru'na, 40 mi taung makkita, 10 taung napakkapesa, apa alena kita. Itu, magi nasa anna Puang Allah Taala nana. Engka tau kasi 50 taung umuru'na, 40 mi taung makanja jokkana, 10 taung naipakepo. Magi nalai Puang Allah Taala jokkana. Nah, kan begitu. Makkotoro paringkalingai dan sebagainya. Iya ko terakhir menala Puang Allah Taala, menderri telle mellang-mellang matana tena dina kita, engke do ceddi naringkalinga, engke watakkale kedo-kedo magai, ceddi minallai Puang Allah Taala. Apa itu? Arruh. Iya nali nyawa ta Puang Allah Taala, makkeda te mate. Iya, ko bicara mate te, pa na de gaga ulle te di tolino. Iya. Tadi siang itu ada yang menelpon, pagi. Telpon kasi terri ke desa, ke yero kasi amureku. Wenni mopa loro e namadang. Wenni mopa naseng loro e namadang. Ka magani pa nasa kopi jero sas kasi e. Makkeda dottoro ai, de je ga naseng harapang. Maka tapaddeni jolo cinampa pale, tapaddeni cinampa terenga wettu, kede iya ustaz, dia nakenna dia menne naseng, "Ustaz, mati ni." Sesengnge mate apa? Silalo-lalona. Iya. Makanya de naweddikki macca-macca. Iya ko engka mukki mateppe salimonrinna Puang Allah Taala, tabe. Pakanjaki pangattatai. Iya. De nawedding maccule-cule to tau makkukue. Jadi itu sebenarnya lo masigi Puang Allah Taala mobbiki. Nengka toje maderri tau samanna mi tau ko punggawana no ko Puang Allah Taala. Iya ko punggawana mobbi je namoje masammang lo to. Iya. Tapi iya ko Puang Allah Taala mobbi, maderri nengkalinga. Iya. Najja temmangkalinga, engka to takkitta mi, engka to masela mi, engka to merasa terganggu. Itu ada juga orang merasa terganggu itu, Pak. Iya ko bangi, maka to alicco ero masigi. To melo mopa matinro bani gora-gora. Kan begitu. Iya. Engka meto makkoro pas. Iyaro ko mettoni teddengi teppe'na tauwe ko arona ina makkere-kere mi narekko mangante masigi. Iya. Engka to tau liwe sarana kasi tajang ero, magi de nangaji masigi. Tette 12 je, ternyata mati lampui. Jadi engka to makkoro pas. Jadi engka metto tau tu natajeng ero, magi de nangaji masigi, magi de nassempajang tau, magi de nantau, sampai dia berusaha masarai narekko lella ibere jamaah nakko masigi, masya Allah. Ini penting semua. Jadi lisu di gare tanga-tanga maneng aleta. Aga maneng tu tepassadiang aleta. Melo jokka. Aja nako to melo Mekka, wai, di paji bajang, taniana patu, leli maccurita. Tu mi jokka sappo. Maka di sappo na bawa ko werre. Boto ko bali rakko, ha. Bali ga bali rakko koro. Boto ko nyonya hai dia, anjing bawa nyonya ke baso ko. Dia perlu banyak jokka. Padahal ini pas sekali perjalanan ke Mekah, oh, masih jauh perjalanan menuju akhirat. Iya, makanya tabe, degaga tau matu temmassessekale salimonrinna Puang Allah Ta'ala. Magai, degaga tau genne napake amala'na mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang mau ke tau itu rinasing genne ko pakkasiwiang. Iya, ipulangi matu makkeda madi massempajang lima wettu nasai engka nalo ya Juma, mapayani de nengka lao. Ite. Samanna kutu rigenna, ero ko pakkasiwiang. Iya ko persoalan linona, de nengka nagenna. Iya. Yang penting iya massempajang kita, yang penting massempajang, iya mana nabaca mako, yang penting, yang penting persoalan. Iya. Makanya Bu Biani, saya ingin sampaikan seperti ini bahwa iya tu tongetta iye, semakin panjang umur itu semakin Allah memberikan kesempatan lebih banyak beribadah. Aja kamagaki matu massekale seri munri na Puang Ta'ala. Naiya sessekaliangi seri munri, degaga laleng natellisu. Degaga. Maka dewe magi tu kale, depa ji nagenna Puang kede, tarno pale lisu no jolo. Degaga laleng natellisu, Pak, kuni alam barzah. Silalona lagi te mate, tabe minta maaf. Iya. Engka memang biasa engkalinga cerita, na cerita gurutta. Tapi iya ko makkeda tau mate patuo pemeng lisu, makkeda lisu ko massempajang, ai dia nengka to runtu. Iya, malah biasa kejadian yolika mattakziah. Mattakziah wenni Sattu, Arbana mate, jadi malam Kamis, malam Jumat, malam Sabtu. Ke di malam ketiga ditalo ustaz. Maka ba, magi essona Juma'e, pura ka majjuma, pura majjuma mattakziah ka ko Rappeng. Telepon ka, jadwal ko je matu ko ni mattakziah. Mattelepon ero te pura mattelepon essona Arba, makkeda ustaz taddampeng ka de na jaji te mattakziah matu ko wenni tu. Ka mage na Sattu e pe mato mate. Hei, mana ka? Akkeda engka je nasa ya si ustaz si maccurita sibawa matuanna e. Wih. Jadi ero nang iya laku tabe mi kalau mita tau tutu pale tau mate tu memang. Jadi pura ko mattakziah ko Rappeng, uwamba lokko jalan ka Enrekang. Lattu ka koro, pak nappa kunita te kapang. Maka wedding muka ga minre sa, di cucu minre tu. Maka nasa kapanana. Jika nasa te pelaku minre. Disuruh nanya kasi lokko jauh boleh aku pekko caraku ya. Jengka to pelaka tabe ya disuruh mattakziah matu konni. Nasa oi desa ka iye. Nasa jolo pole pulangi punna boleh yase. Ini ni pura kalingku sasiawa. Gora punna boleh. Penrekang ustaz sialalena. Laku magani. Jadi tassara laleng menre na. Engkani ro to mate perempuan berumur 21 tahun. Deto ada pela dapat mito tokka agama tapakkedoi. Jadi utangnga mappamula pula letu ya sedakkai mati ni ji tau. Mati ni. Makkeda ero na matuanna. Maga ti tau saka mati ni. De takkajenna tau apa nona. Iyaro no kuana kappung atai. Kedi aga na potong ati usaka di jigaga. Apa iyaro nangi pattalipong kalinga ti makkeda maccurita sibawa matuanna yase sasero to mati ni. Jadi ero te yawa pa dingkai palaba menre i penasaran maneng settongi maccurita. Eto, jadi wettukku no yawa, wah, kemana te maddeppi aga napau saka deje ga napau mate ni. Engkani wartawangnge, engkani maga na kadde aga napau meka ya made, mate ni tau. Mate na Bapak sekalian. Sampai lagi bermalam, nanti hari Ahad dikuburkan. Ya, coba. Jadi, degaga. Nah, iya mau aku curitanna gurutta ro Jafar Sanusi, itu kejadiannya di Kalimantan, Bapak biang hadir, gurutta cerita sendiri, allengari langsung, mattengangi melo le cemmi reke, tappa mutu itu mate. Jadi, engka to rumah de lari. Makkeda gurutta, engka to naseng mitau, engka to naseng lisu, na lisu de mitai. Jadi, yakka tama kemara'e. Motoi. Nasappani lakkainna, yanu asenna lakkainna La Madda. Itu guys, La Madda, oke. Ya, alhamdulillah. Ya, jadi, engkani ko La Madda, makkeda ro lepo to mate nangi tudangi lepo makkunrai bene ro kan, kegi anakta e. Iyaro anakna pas kala kadde na jaji i cemme ro se, benni sibenni, apa itajang anak e pole luar negeri. Na jengkani pole, kedingkani anakta e. Kede, makkeda lakkainna maji na mabolo, tappata tu. Makkeda, "We, iya naseng iya magukkuewe, itunu itu waramparangnge nappa ka isuro lalo, iya nabbolongi tappaku e." Makkeda, "Pekko yaseng kede de napassu sekke'na." Jadi makkeda lakkainna, "Engka ga laleng musalama, ko perlu ibalu hotele'e." Nassana curitana gurutta ye. Ibalu hotele'e naseng ko engka naseng laleng. Makkedami bawang naseng pakkonrano kiburu'e, waramparammu ye tunuangko isuro ko lalo. Pura ero napodanni ero anak dua kedehena, aja lalo de massempajang. Majjamani menurut ceritana gurutta ro, majjamani ero anakna duae, nappa libu pemeng lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi ero wettu mega tu makkutana gurutta, kada engka ga pale laleng tuo pe matto matewe. Makkeda gurutta, na de aja metto tu mate matteru tau de. Iya ko engka tau mate nawarakkammi Puang Allah Taala nyawana untuk sementara. Mape nengka tau maderri napatuo? Pada zaman Nabi Isa alaihissalam mampu menghidupkan orang yang meninggal dunia atas kehendak Allah, nasaba iyaro mujizatna Nabi Isa. Melo mappitangngi kuasanna Puang Allah Taala. Makkeda iya tu to matewe, weddingngi patuo matu sarimunri. Nasaba iyaro Puang Allah Taala. Okko lagi lino, wedding napatuo Puang Allah Taala to matewe pemeng, nasaba mappitangngi keajaibanna Nabi Isa alaihissalam. Magi pale iyennangnge nawedding patuo pemengnge? Makkeda gurutta jawabanna, iya tauwe makkopiro lalenna nawedding mainge lakkainna. Nah, jadi kami tu pas kene. Makkeda makkopiro lalenna wedding mita nappa wedding sadari lakkainna. Mate tu, mati pale tau silona tui, mati patui, mati si. Kan begitu pas kene. Jadi, iya ko engka tau de namelo mainge, Pak, purani pitatta mate ciamopi mainge, suro messangi to mate lona kiburu. Iya. Makkeda gurutta, pekko di kola tu ciamopi mainge, kali alena musuro pasuru i. Kali ko purana pasuru, de mo pada mainge, pasti lemah sisang. Ah, kemana tau. Naitani atau mate na de mainge. Iya, akan pikir-kira pas kalian ini. Iya. Jadi iyaro, iya ko engka tau madang supaya tuli maddibole iyaro paringerratta isengnge mate jappa. Iya ko engka tau malasa, loki mita tau malasa. Pabbura maneng itu ko tolo rumah sakit tu. Tapi aja talo silangi tau lasae, tau malasae. Nasaba mako je sappo, kadi mako, kadi mako tu biasa bali bole na mate bawang. Naselangi tau e. Melo mi le hibur tau malasa, lo tu mimpuno. Iye. Jadi itu ketemu mako nomor siddi, mendoakan orang yang lagi sakit, yang kedua menghibur, ya. Ko engka lasana mu maladde pakkanakan, insya Allah. Puang Allah Taala matutu punna elo, engka pamaladde itu, alhamdulillah. Aja ni rumpulangi matewe. Iyaro magala tapodangi kada yang maladde pana itu engka miro kasi naseng. Tapumpuna makkeda makko tu biasa yang sojo bawang aja ga. Muca mati tiap itu. Nah, seterusnya yang ketiga tolong mito malasa, tabe ada pak guru ki. Aja na beppa tabawa. Iya. Nah, itu pakkonrang mi cappu itu. Apalagi ko anggur na buah apel. Nah. Tau cia manre buah-buah. Ko carana. Coba gare kudu kasi, apalagi kalau yang sakit itu orang tidak mampu. Ini apa pada kudu, iya, makanya itu anak sekolah ku pesantren ini, kong kasi bana malasa melo makkongsi-kongsi makkeda mau beli biskuit apa, tidak usah beli biskuit. Nah, itu kumpul saja. Berapa saya terkumpul? Itu kau tuh dikasih masuk dalam kelompoknya ini semuanya kelas sekian. Itu lebih jauh lebih berharga. Iya, ko dui, ada gimana goreng sesuai kebutuhan to malasa, Pak. To malasa ini meriang. Ternyata kurang meriang itu dui. Basikui na bawang dia, aga. Dia poto lettu bolae nang cappu ni munri. Engka lalo ji bagai-bagai. Ini biasa terjadi, padahal itu secara umum begitu. Makanya coba gare kasih ko dui. Nah, seterusnya didoakan. Namo tu Fatihah mi, Pak. Ko tolong minta malasa. Mo Fatihah mi, apalagi ko nasuroki, kede tabarakkaki cedde kasi e. Mo Fatihah mi kasi. Itu apa itu? Sininna ayat e mabbarakka maneng. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah, wa la yazidu zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asyifa, obat, pabbura. Makanya engka tau malai sara, iya ko malase appona, ini Fatihah 41 kali, itu bisa jadi obat. Iya. Macam itu kalau orang sudah salat, ada wirid. Iyaro wiri e makkukkuewe, mega tu engka la ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir, 10 kali. Nah, puriro, "Allahumma ajirna minan nar." Saya baca dalam satu buku itu, nigi-nigi baca, "Ya Allahumma ajirna minan nar, ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka," minimal ekka tellu nabaca, makkeda iyaro apie mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aja mupagessangengnga iya tau iya we, nasaba engkana baca Allahumma ajirna minan nar." Nah, iyaro api neraka mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Makanya usahakan selalu baca itu. Jangan maki baca minta masuk surga. Itu. Aja kama gede, potana podo tama ka suruga. Tama muki suruga tapi transit ki jolo ko neraka. Makanya ini doa yang bagus, jangan minta masuk surga, tapi minta dijauhkan dari neraka. Pak mana sende mutama ranaka, suruga yang tepa. Tepani to? Idi ga yaseng makkeda muliweng amme suruga. Issenna tania kada aku liweng, ditu ya issenni mapa makkeda. Kena ji muji mutaliwa-liwa massempajang muliweng amme suruga. Ayo koro ke liwengi suruga. Nasa de wisseng ka mapa makkeda. Muliweng amme suruga ditu bisa tu boleh. Itu makanya doa yang bagus adalah Allahumma ajirna minan nar. Makanya jero minimal tiga kali. Ada yang baca sampai tujuh kali. Kalau ini selalu dibaca setiap maghrib dan subuh, insya Allah, iya tu apina neraka mangolo ri Puang Allah Ta'ala, ya Puang. Aja mupagessangka iya tau nasaba engkana tuli baca Allahumma ajirna minan nar. Pura ro matu ibaca sekatu Ayatul Kursi. Aga tosi kalau dia itu. Ini sebenarnya bacaan wirid itu pilihan berdasar. Iya, mana bene Ayatul Kursi? Iya, tu Ayatul Kursi makkeda Nabitta, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka tidak ada antaranya orang itu dengan surga kecuali dengan kematian. Itu kada. Makanya itu Ayatul Kursi, magi pale naladda imangnge. Iya, tidak ada sebenarnya larangan tidak mengeraskan suara. Tidak ada. Jadi, yako seumpamanya nengkalinga te munri, kapatappulo motu nengkalinga tau munrinna imangnge ro Ayatul Kursi, namudi namacca mangaji napalatto. Dega mata mateppa, coba-coba dia bensengi mangaji. Koki munrinna imang itu di munri, tapi abalami tu koki munrinna imang di tisa mangaji. Akamma mettui puima. Iya, dega sellai. Iya tu. Cedde to pelajaran budi, aja lalo gaga, Pak, monro monrinna imangnge ko dena ke tappa sempajang. Iya, ko kanana geseri. Sembarang meneri monro ko. Tena tu makka, tena cawa-cawa, tena cicili makka. Niga misseng kasi mettugi mangnge, mitti gi temena. Kan biasa itu, Pak, to. Kacau ni kare-karena. Engka to, to, cumi to ni kasi karena, je, waktu ni mitti. Meneri matengangi roko makku mitti. Iku ni ku mitti. Pojang sempajangi. Iya. Jangan kau wudu, salat batal. Iya, karena keluar ini. Jadi kembali ganti. Ya, bersihkan. Baru kembali salat. Makkuiro sebabna. Nah, jadi ko mettu imangnge mesti nasale onronna yang menggantikan. Makanya pegawai syara tidak boleh jauh dari imam. Kuiro, Pak. Adena pada ko idi makmungnge mettu. Ah, iya ko idi makmungnge mettu nammoni, kan otomatis batal itu. Apakah harus keluar? Iya ko iya aja tassu. Iya. Morosi dinissangi tauwe. Iya ko nissangi tauwe, Pak, macawa maneng. Jadi pura ka mappassempajang tasebbe ko engka si di kampung de tugas Ramalang. Mappatasebbe ka. Rakaat kedua, mattengangi roko tauwe. Mettui. Siddi masigi mengkalinga. Jadi, matteru tu rakaat kedua, maka. Mete macawa tecca tu. Iya, mappassempajang wettiro. Senna mabbere sellangi tauwe, mema tauwe. Iga mettu. Iga missengi. De'to na mette-mette kasi ero mettu jolo, de' na mette. Niga mettu, iga missengi je. Lanjut rakaat tiga empat. Acak dua rakaat to? Ah. Iyaro tu namanya lanjut rakaat ketiga pas makkeddeki lari massu. Ah, lega, jenne ni tau. Lahai tau loppo mettu. Ina usasalkangi, magi massu tak buluna de nissengi tauwe. Magi massu. De nangka miro bawa pas kalian. Matteru-teru ero kakae. Subui. Engka lo massempajang suba, nappa celleng ko bangun macawa maneng sita. Lari madde. Madde de natama. Elei engka lokko ya meka sita nasennulle de natia lo massempajang usas lettu cappu tarawih. Kak mage nase, nappa kacelleng cawa ni ta. Kak maneng ka wenni rumah ka madde masuki, oh, aja na takedu, tak boleh ni seng tauwe. Wettu dipikkiriki nasa kena muji mundur ka jadi tunessa. Jadi ini pelajaran. Ya, saya bukan tena makkeda cewek-cewek apa sekali. Jadi namutu ettu ina turu manettu agamata. Kanja na tidak agama sellengi. Mu mettu ina turu tu agama. Temewe na turu mana carana temi tau makkui kanja'na sesuai dengan kesehatan. Semua dicontohkan oleh Nabi. Nah, jadi itu jangankan Bapak sekalian mammiccu lagi na turu tu agamata aja mammiccu kong ketau lalo. Apa na sengami ale na te mammiccu, mammiccu. Apa ya? Engka tolaka. Pia. Sengami ale te muka bong. Ini etika akhlakul karim. Jangankan mammiccu, lalo lagi tau de diki macawa. Nappasenna guru tettukung pesantren. Iya kong ketemiki macawa naseng ketola perrangi cawamu, labo pi tau. Apa nasengami ale te macawa-cawa. Iya, terasa kamana tu kotola nang ketap macawa ke iya gaji cawa-cawa. Jangankan macawa, Bu. Tuminri mi bawang ini paccara mi makku tappa sibici te yawa. Ke iya gaji nak bici ka. Palai kubur bici apa nita siki. Iya nak bici ka. Wih, iya tu kan. Mungkin lo pulangan cinampa ni, cinampa ni gari maccarama. Kamagi nasa makkeda benena bosse. Kaba. Iminri ka maccarama ni dengan 10 menit, engke pi mabbici ka. Mata cinampa ni. Asa di nak makkeda Bu Aji. Nasa de pura tu maje nasa. Nah, jadi walhasil engkani punna acara macai. Mata cinampa musas. Ya mau bikin ku acaraku ye. Ni dengan 10 menit. Tanu hubungi ki kata nampai kapong. Engka nangi bici ka makkeda. Cinampa ni. Kege rasa bici. Pijalo ka nggak? De oke do, pamito ka ko malagi te. Wai, tapi macai ini, de, no, kai de na cocok de to majjallo iye. Nah, ka angka rupu ngaji. Wih, Ustaz. Tamu mi ro mana kero tingkalinga bacana. Iya, punna acara kata dampai kapong ji, wa de bisa makkeda tamu. Jadi pelajaran maneng iyaro. Idi mana tu biasa lo bottingnge. Iya ko maccarama tauwe, meloki mita jamta, aja takku mita jangnge. Pada kumpitakki to. Wedding mutu cukuki makkui. Itu namanya menghargai orang. Itu etika, adab, Bapak sekalian. Makanya lebih tinggi adab itu daripada ilmu. Nah, jadi ko, amo engka paddesenna te ko kurang ajar ai. Itu. Tapi iya riasengnge adab penting, akhlakul karimah. Makanya itu kelebihannya pondok pesantren, sekolah agama, ada pembelajaran khusus akhlakul karimah. Iya, si di mana contoh sini terutama. Oleh karena itu, kembali kepada persoalan, maka iya makkukue, Bapak bilang hadir, talai sara litai. Iya, tabbuluki madisi, tabbuluki magala. Itu. Degaga tau matu temmasa sekali sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga. Jadi, yako seumpamanya makkukue ke pulaki de sempajang-sempajang, mujallo seru tu dina sempajang, maka di mapale anu, mapale anu, ai tau cilaka itu tu mundur ini tu makku itu. Iya, nasaba nissenni makkeda sala najallo tauwe. Justru ibali, igiling ero keadaangnge. Sampai engka nacontohkan ero anre gurutta sini tu tau bikin keri. Engka tellu tau tama goae. Wettunna tama koro goae, mabela ri attama sampai mapetta keadaangnge. Tappa tudang-tudangi nengka makkapesa-kapesa, naseng engka ji seddi palo lawang. Kato makkeda ko iya seddingi batu mi kapa. Makkeda nomoro siddi ai, taro iya menalo pennoi kantukku. Iya. Pennoi kantonna. Engka siddi kada apa iya sijeppu nawala. Makkeda siddi-siddi apa meka pennoi mana kantukku. Engka to lalu dia junna. Napennoi. Nasangka mau lawa. Apa yang terjadi? Malalani massu, engka mala sikemmu, engka to mapennoi kantonna, engka to lalu dia junna. Lettu i saliweng ria, Bapak bilang hadir, pada nukkani, ternyata emas. Makkeda iyaro sijeppue naseng cabanna manau pennoi kantukku migega matoa. Iyaro pennoi kantonna naseng cabanna udu mewa jajukku pada iye. Mega to wala. Iyaro maludu jaji naseng cabanna taro itu sularakku. Artinya gambaran ini tidak ada orang yang tidak menyesal. Iyaro matu de nassempajang naseng cabanna lo muka maju maka mo cedde. Iya siro maju ma de nassempajang limo tu pakka to tu makkoro. Rajin lo majjuma tapi de nassempajang lima wettu. Naseng cabanna mana massempajang lima wettu mukka we, engka mato kasi ulologa. Iya siro massempajang lima wettu naseng cabanna mana tambah-tambah tahajud ku tengah wenni kasi talinga-talinga ka. Selalu begitu penyesalannya orang nanti di akhirat. Makanya biasa urampe lalenna paddoaku makkeda, "Puang, tennapodo kasi aja muala atammu narekko de napake, de nagenna upake mangolo ri idi Puang amalakku." Nah, itu. Itu, walaupun ada bahasa seperti ini bahwa de gaga tau genna matu amalakna, niki de namerrikai lo ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang, tennapodo kasi aja muala atammu narekko de nagenna appalakku upake mangolo ri idi Puang. Nah, jadi ini penting Bapak Ibu kali. Jadi de naweddikki maccapa-capa. Iya, sengngi seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko mateni, de nagaga lalenna lisu pada nangi uterangkangi, pada nangi uceritai. De gaga lalenna lisu. Tidak sembarangan orang bisa mengalami seperti itu. Apalagi lu sampai makkeda dihidupkan kembali, diberikan kesempatan, kalau jo masigi, lo jo man, de gaga. Iya. Malasami lagi, Pak. Na dena je gaga ka pakkasiwiang sukku, tabe gere. Maderri tu engka tau malasapi nami massempajang. Pekkoni carana ko makkoi. Malasani. Dena gaga. Semangatna mani matanre, na dena nulle malasai. Iya. Apalagi Bapak sekalian kalau sampai sudah dalam keadaan sakarat. Tiga. Jadi iya makkukuewe, berusaha bagaimana kita ini mendapatkan husnul khatimah. Pekko carana accappakenna iyaro amatiangnge engke mattuju ri tengngana ko madecengnge. Termasuk apa? Orang yang meninggal pada hari Jumat atau malam Jumat. Itu tu namarigaji lokko Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, wafatkanlah saya pada hari Jumat. Apa kata Nabi? "Ma min muslim." Tiadalah seorang muslim, yamutu yaumal jum'ah, meninggal pada malam hari Jumat, au lailatal jum'ah, atau malamnya, illa waqahullah fitnatal qabri. Melainkan Allah bebaskan dari fitnah kubur. Agero termasuk pakkutanana kibburu. Naiya namatu paskalengnge yasengnge pakkutana kibburu ai. Iyanatu yampengngi, makkeda Nabitta, engka tau sogi matu, kambocci tama suruga. Magi na kambocci, kambocci matu ke, paccappureng. Ya, pada muda. Magi na ka paccappureng tama suruga nasaba nappai irekeng maneng ero saba mega ladde orang peranna. Ah, dibandingkan tau peddi'e, mega matu lo yolo tama suruga saba degaga le paressa. Ah, ini. Ah, manumu je koro warang parata tapake makkamala. Tapi iya mega kejadian mau ke pak napasipulu warang parangnge, balalai rumah malai sara massidekkangnge pak nasengi kurang. Ah, makanya ayo ko massidekka, ayo makkeda yabberiangngi, pak ko yabberiangngi masengi kurang. Assidekkangngi nangka lisu barakka'na. Iya. Ah, sampai Bapak Ibu yang hadir ada biasa juga dicerita, makkeda iyaro riolo engka tau, raja, to sogi, makkeda niga matu melo sibanga, ko mate ka ko kiburu'e. Warengngi iyaro warang parakku sekian persen. Mappikiri maneng pakkampong naseng, "Tappa sogi ki jeru naseng." Tappa menre limanna naseng, "Iya, Pak. Tu pole masipi." Kaya niga setta naseng lawase-wase. Ah, yo bini keda cocata asenna iya lawase-wase, iya matu messibang aku kiburu'e. Kada iya. Walhasil mate rajae. Ah, suruh mo bini. Jadi alhasil pura lemma nange raja itu mate wewe, ilemma mate alena tapi sipolomi. Sekalinna engka malaika makkutana, ai tania itu alena. Ni semmo, salawase-wase. Mani ya sekila wase-wase, nasayira jama-jamakku, engka wase-waseku kasi, lo kattebba-tebbang aju nappa lo balu. Kada, oh, oke. Makukkuewe, melo kita ne jolo wase-waseta. Iyaro wase-waseta di aga melliang wase-wase. Iyaro bangnge taniangngi wase-wasena nagenna cappu jadwalna koroi kuburu'e siminggu, apa siminggu merengngi wettu. Iya. Wase-wasena bangnge tania depa nacappu pakkutanana, aga melliang wase-wase, aga muguru wase-wasemu, niga aji muwetta, cappu wettunna. Oi, marioni pakkampong, terutama sijinna lawase-wase, mario mana sai, sogi lappo sappota. Alena male na orang perang na raja itu. Aji loni kasi makkai, mega to lo male, makko jitu pakku mega dui, kade sogi ni je. Padahal wettunna mapeddi lawase-wase de gaga murusu. Magi nissengi me sogi no, tapa mega sijinna. Makko mato aku kapang. Iya ko to mapeddi paddi aja gapa jampang. Muji sijitta de tu nang piki pakkadang. Ih, de tu naga muda lah, de tu naga muda le, de na pina, de na gaga. Bangsa na kusisa na ro biasa. De ga muda lah, de ga muda le, de gaga. Iya, de gaga mewa ki ada biasa. Cewek-cewek de mewa ki ada, apa de ga muda le. Itu. Begitu dia ketahuan bahwa akan mendapat harta sebagian dari hartanya raja, wah, mega turun malik sa. Wah, mario mani si sale, engka tawatta matu iye. Makkeda, sogi loppo tu sappo. Ah, de ga wala. Ih, masih lemah tai. Ih, pekko yaseng neko male matu nes. Ai, pokoknya koe, de ga wala. Aga ji yaseng mandi, male nengkerti mati ke mata aja matu bagi-bagi. Pokokna naseng masih kuci di asau reka. Pakkutanana. Jadi kola mana situ najinna ka pakkutana. Jadi nasa de ga wala. Taro na sipuppureng kau siwaseku. Iya lagi maka katte tanena de me cappu. Artinya apa? De gaga tu pak leppe pole pakkutana Puang Allah Taala mappamula sandalata. Ina tu nakkeda gurutta Ustaz Yusuf. Iya ko mega warang paratta ko bolae, ina basanana wajaju. Na de na tulle pasi pake-pake manangi. Tarenni kasi tau sesa ero dege wajajunna. Iya, barak napake kasi makkasi dia. Kan begitu. Aja na sope, panapu mabbereang. Pakkatoje tau tu magala barajun tapi sope kalipakna, diga kancinna. Makanjai mabbereang gare ko tu. Napake bekkasiwiang. Alhamdulillah kalau saya ada tahu anak santri tidak mampu kasih perhatikan, weh, itu dia ro jajunna napake, oh, kau mena ke, kau jaju mana? Weh, rio pana ko yalengi seruba, yalengi wajaju. Begitu gembiranya, apalagi ko napake makkapala. Iya, kayak mega anak-anak setuju jajukku, Pak. Kamu ni pura kiti seto. Iya, anak-anak sanawiyah kelas 2, kelas 3 ai. Mega setuju jajukku. Alani, alani pake makkasiwiang. Iya, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi kamau yuta mega, kamau tu sappo ta kasi digana pake. Sekarang kan orang itu kalau banyak uang, wah, itu bajunya itu betul-betul disiaga koro, mappammula tal 5 juta, 2 juta, 3 juta. Dia koleksi bajunya. Dia koleksi bajunya. Jadi tabe. Saya minta maaf dengan sangat bahwa de sero na yacce tauwe sappa dalle, tapi akkali tutuki. Ipertanggungjawabkan mana tu sadi munri Puang Allah Taala, de gaga leppa, sandala, wajaju, pokokna semua, oto, diaga meliang oto, Ustaz. Tane mana kita? Gitu. Sandala. Dia melihat sandala. Makanya pandita riolo engka gurutta ro Kalibone. Ceritanna gurutta, iya ro Kalibone engka to messangengi loka, dua tunrung. Latto ko yolona bola gurutta, makkeda gurutta, "Jolo, jolo, jolo, aja jolo, patami mbo, majenang kalau otti makkuatu, otti loka." Nakkeda, "We, mario-rio ka gurutta mega buana otti ye, kede jolo mbo ame ka taneki niga otti ye, kede ottikku." Kede apa limpake, limpa kede awo gurutta ke jolo-jolo na, itu awo kinri muala. Makkeda apa ero nangnge pallimpa naseng, "We, tabe gurutta, awona bayarna na alawetta, pa meka mali pallimpa." Makkeda gurutta, "Melo tulunga kasi aja umpatame bole. Lisui pe mengitu lokae, sellei pallimpana muantara lo bolae." Makkoro mannini nasengngi panrita. Coba bayangkan, Bapak sekalian, onro ninina ro panrita, Bapak sekalian. Iya. Nah, jadi sama ini ceritanya, biasa nih tengkalinga ro, ceritanna mabbalu tanai. Iya. Padahal ro to melli tana, mabbalu tanai ro, de namelo mala iyaro, ulaweng apa engka ulaweng ko. Pura pui nabalu, makkeda to melli tana, tana mi awelli sappo. Tania ulaweng, makkeda to nasedde, pappura maneng naseng ubalu itu. Lo mappangadilang. Itu ti biasa mappangadilang pada mi marala. Ya pui mappangadilang digami mala. Jadi makkeda pengadilan apa na turun tu pada-pada. Degaga, degaga naseng jawabang mamba iya, pakkubanni engka gana tamakkunrai, kede engka kalo ke pasiale mering itu lawangnge. Selesai. Apa degaga memmale? Iya, onro ninina Bapak sekalian. Ya, apa je bangun ke manassa-nassa aja na tau. Nah. Manessa-nessa je na tau. Iya. Ini banyak terjadi, Bos, sekalian. Dia ini kapan rupa sandala naga? Sandala kui, sandala tau i. Binimu i. Binina tau i. Kata tau dia rupa binina. Binina itu na rupa. Lele tu matanna i. Itulah sekarang dunia, Bapak sekalian. Dan ingat, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Inilah ayat yang banyak ditakuti orang. Nigi-nigi mappangkaukeng madeceng, namo pada simperre kama-kama, pasti duppaiyakki. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Niga mappagau anu masala, namo simperre kama-kama, degaga de pasti duppaiyangngi ko Puang Allah Ta'ala. Makanya atikaki. Makanya itu nakkeda to mate pappasenna, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Iya. Kuruntuki dui ko bolata. De manessa. Amo ko yolo bolata. Bolaku aji. Diku ji iye. Ajo lo je kama ko kata mutenang ele pa. Ipe ko desa ko makero. Iya ko kanja nang ke diteruntuk ko umpamanya. Laleng ke jelala pekaranganna bolata. Na de na manessa makkeda duita. Ragu-ragu ki. Patama bawang ni masigi. Iya pale ko duita makke appalangi. Iya pale ko duita tau nale appalanna punnana. Kan begitu. Jadi ku makkeda, diku je iye. Mega tu makko. Iya ko dena manessa di, tappa-tappa bawang. Iya pale ko dena tau nale appalanna. Iya. Sampai di pesantren yang hadir, ada orang meninggal mamanya. Kede Ustaz, nutulung aja loki jolo bolae, ka magi naseng mate makku Ustaz, tapi engka duina salai. Sikua pulona juta e. Jadi, degaga anakna mi malai. Ih, napa ku turun tu seddi tu? Jadi karena penasaranku, lao ka bolana. Aka magi degaga mi malai rudi ru. Nai biasa ko makkitu do emong kapa. Naiya ina mundur lo tanna tau, Pak. Degaga cacce di e. Magi nappanna, iya engka nakku kasus makku, nasa taddampengi ka Ustaz, iyaro iya ammakku nasa jama-jamanna le isseng. Kaka aga? Nasa bidang. Jadi naseng, iya no sasi nasengnge, engka mana naseng wasili bidang nokkoro. Tepamo? Nah. Jadi, piku pole kede. Meka mabbiangi de to na cucu ya duit. Apa ku ini? Jadi, apa ku niatta sa? Pertama ni pesantren usaha. Jadi, podang ka, iya, sumbangan te, iniakangi maketa, iniakangi appalan okko punnai dui. Nappa ro dina sebab dina jelas, tidak boleh, saya tidak masuk pembangunan masjid. Iya. Tapi apa hal-hal yang lain yang tidak masuk di pembangunan masjid? Wah, koro biasa lapasanna guru tekkeda ko cani temmakkua, nasaba ero di to mungkin beli ya beyang. Allian niaga anu ko te, pallap aje. Bagus ta WC. Koro. Itu. Jadi ini saya minta maaf dengan sangat. Artinya, onro perlu anre guru taruna lamana sara makkero, maka dimatika ki atau tongatta impa. Jadi kong kata macawa kan, wita topi, wita tabe, deno di de mitai. Iya, deno di titai. Jadi deno di poma kade, wita topi, wita. Nokko lagi, lino nappitanni Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Aga pikir kede tu, de tamelo yakini, maka dengka sering mundinna Puang Allah Ta'ala. Kedomi bawang tanae, Pak, tu tassela je. Kedomi tanae. Tu makkalariang maneng massu. Lamuni nassempajang guru to, Allahu Akbar. Kedo. Ko mipikiriki magi nawedding kedo. Tidak mungkin bergerak dengan sendirinya. Orang yang beriman dipastikan bahwa dia menyatakan ini adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, banjir dan sebagainya sampai menelan satu kampung, pole kegi ro. Aja na jolo. Idi na bapak galung ko na cappuri aseta balau, menriki tu mappikiri. Siapa mana nanti balau ro? Mappikiriki, cumi. Iya. Magi na koddingi, makanya ko melo sadar tau, namo paggalungi mi bawang wedding to sadar, namo asina minita. Siaga tatanang, siaga buana, coba. Ini penting. Iya. Jadi, Saya mengajak Bapak bilang hadir, maka tabbulu tamadisi, tabbulu tamagala untuk mendapatkan husnul khatimah di akhir hayat kita ini. Tidak apa-apa orang minta, "Ya Allah, wafatkan saya di hari Jumat." Ya, ini. Yang kedua, berusaha engka amala tapagau, walaupun mungkin nilainya sedikit, tapi bisa istiqomah. Contoh, sempajang duha. Mau taddua rakang, yang penting ipannennungengngi. Ya, istiqomah namanya, rutin. Itu, mau taddua rakang mi, idi maneng ke hadir, de je namitta, Pak. Iya, ini sama kada, oh, kada waktu sini. Iti te matana semenre no koronang, tulung mala wijinni. Usalli sunnata duha raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kudi tapala ero kadang sempajang duha. Allahu Akbar. Itu ro, gampang itu. Maka ada bawa duha. Allahu Akbar. Digaga ji berarti sempajang tahajud mako tu. Iya, iya ko talingaki ri tengah benni, jangan sampai Anda terhalang. Iya. Idi maneng ki ate, apalagi biasa ni pura tu makkeda ko tomatoa, kanja'na ko megaini ibadata. Iya. Nampe itu sebenarnya itu di pena matoa tau pena kurang kekuatanna, pena makurang pakkitanna, pamegaini ibadata ko mulai, de tulle tettongi tudaki. Kan begitu, Pak. Banyak sekarang kita temukan di Mekah itu, subhanallah. Kalamanna ke situ tokka degana lo masigi. Iye. Sidenre-denre ke degana, lettu kuro massempajang, siapa aja massempajang? Sementara engka tau maderri maka gala, deni ti babanna masigi. Ini hati-hati. Ya. Makanya yako naringi awatangeng Puang Allah Ta'ala kesempatan besar untuk lebih banyak beribadah. Apalagi bangsa nata babiang hati degaga jaminan sering mudina Puang Allah Ta'ala. Makanya perbanyak ibadah. Iya ko ale malebbina Nabitta sendiri. Iya ko bicara ampekedo te Nabitta, depa gaga tu mulle pappada ampekedo Nabitta sampai Nabitta isanjung ko Puang Allah Ta'ala Korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idina Muhammad coppona kito makanja sipa'na. Satu. Yang kedua ibadah Nabitta. Boro ajena Nabitta taro sempajang. Menurut dalam riwayat, biasa ubaca, iya tu sempajang pennina Nabitta, iya ko matekko i 4 jam. Sempajang pennina. Iya ko matekko-tekko mi 5 jam. Iya ko dena matekko 6 janna. Tentu mappikkiriki, kega naro wettu Nabitta nassempajang penni. Iya sempajang penni mappammula memang tette siaga. Iya ko maddekeng ko kita tette siddi de memang nakenna. Itu makanya Nabi itu tammele matinro. Itu artinya apa? Ina pura matinro di tacce, kai sunnah kan itu matinro. Mo pole ki matu mattakziah. Tuda-tuda ni mau kita putat di peringerangi. Kan kamu, lah, pura ka matinro nangi lo. Yaregi lisuki matu matinro aja tallipa. Ko na to ni namu talinga ni. To, talinga na to. Wedding, boleh ke sholat tahajud? Boleh. Silakan tahajud, Mas, sekalian. Asal pura nangi lenya peringarae. Sunnah kami. Jadi, itu tahajud ini mesti makan jam 1, jam 2, jam 3. Mo tette 9 wedding itu tima tahajud, tette 10. Muta jangammai tette 1, dena kena talinga. Itu carana. Ya. Jam 4 masih boleh, 4.30 masih boleh sholat tahajud. Kenapa mengaji masih gitu ke 4.30? Iya. Iya ko mattengangi mattahajud, genna ni patanrakang, yang kali ni massalawa, tettoni male witri sirakanna taala. Witri, usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Witri sirakang, pura iyaro nangi ro, astagfirullah, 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 astagfirullah. Pura astagfirullah, ello doanni. Pura bangi tau, laoni masigi e. Iya ko macawe bolata pole masigi e, wedding mato pura battawe, amba yoko bolata sholat sunnah qabliyah. Itu, iya ko tale qabliyah, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Apa itu bolae? Makanja tu bolae yonroi massempajang-sempajang sunnah. Makanya Nabitta sininna sempajang parellu nokko maneng masigi e, sempajang sunnah nokko manengi bolana. Itu penting. Itu. Magi na perlu boleh nerima sempajang. Maka Nabitta, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja mupancaji bolamu pada kiburu, tengngengka yonroi-onroi massempajang. Iya. Makanya cayari bolata dengan apa? Sholat-sholat sunat. Idi to melo mawitri, de na pada ku ramalangi. Hah? Mawitri ki siwa ku masigi e sampai pun malettu cappu. Makanja, tapi iya ko de na ramalang, ko ni bolata mawitri. Tapi engka to beralasan naseng de na ja ulle mawitri ko lettu ka bolaku, Ustaz. Jadi upura massempajang sunna Isa, wamba toni witri. De namarigaga. Puraki mawitri okko nangnge masigi, lettuki bolata matinro, tapi meki mataju, boleh. Tapi aja tawitri pemeng. Karena witir tak boleh dilakukan dua kali dalam satu malam. Ah, makkero. Jadi mataju ni bawa. Dua rakaat ga, patang rakaat ga, enneng ga, arua ga. Iya ko atoro'na masagena wettue, nomoro siddi ko to bunga massempajang, mala ko engka melo nennungeng iyaro biasa rampe ka ko siwali makkeda. Iya ko tu talima sitengana pa terki jolo cemme. Cemmeki. Dio. Gitu. Makanja tu segar pi wedding itu ko sitengana pa to dio, ternyata ada nilai sehatnya. Ko engka tuli matanre kolesterol na. Engka matanre asam uratna. Tuntukang gare. Mandi sebelum subuh. Oromo mi curiga tau. Lah, mana ke mana subuh-subuh dio? Tanda curiga, kamu bineta. Ah, kan begitu. Purani matu dio, Pak, taseo coba-coba mai matu ye. Ko tu purana dio, tu massempajang jolo sunna toba. Usalli sunnata taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Fatihah, qul ya. Fatihah, qul huwallahu ahad. Di sujud terakhir, Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Jadi baca, okko sujud paccappureng. Pura matu massempajang toba, to massempajang tahajudna. Duanrekang, patanrekang, ayo mencari wettue, patanrekanna tala, dua, dua, dua. Kan begitu? Pura matu, kesempatan, assempajang sunnah hajja siki. Iya. Aseng hajja, ko engka perlutta. Nangka mana tu aja perlutta? Itu, terutama di tomatoakki, tentu mega hajja na wija-wijatta. De upagguru ki, tomatoakki, Pak, belangkalinga mi tomatoae. Makanja tu ko yolo dong tacciddi-ciddi. Apa pada lengi kebutuhanna. Apa ko makkeda ke tu kasi puang pallakkai, engka purane, ko carana. Iyaro siddi kasi purani tu berkeluarga, Puang, tennapodo kasi mattuju wijanna, ketu appoku, Puangnge. Nomoro dua kasi engka tu kasi labu nesso de panallakkai, Puang, ketu. Maka iyaro carana ro. Engka to kasi tu nomoro tellu, Puangnge, jama bene. Sakada magai, ketu, Puang. Kami gaji tu rupanna lasa, Pak. Pada lella sai je mau ke wita. Ipajuju, ipajuju, aji jama bene. Iya lasana jolo kini. Senang kali ke. Makasi, aga pi di mabbene, nangkana di nasi. Ih. Ah, dia naga. Kapan ini mate? Kukira masigi ya. Rumah sapa jasu, mangingi tu disoro-soro. Senang makan apa? Paja ni, dia naga mate, aku paja ini selesai persoalan. Iya, kato-kato tu kasih tahu makoro, patedding ero anna pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu, jadi ini saya harapkan dengan sangat, ini maneng ke hadere, iya makkukkuewe, jangan jadikan dunia ini sebagai tujuan utama, tapi jadikan sarana untuk mendapatkan tujuan utama, yaitu akhirat. Apa yang saya ingin sampaikan sebagai ungkapan terakhir dari ceramah saya ini, maka dia nomor siddi, talai sara aleta. Ya, yang selanjutnya talai sara sempajatta. Iyana jolo tala sara sempajatta, lisu manengngi jolo, paressa sempajatta, Pak. Engka mamo massempajang, cincin siminggu kutu. Sukkuruki lo podangngi wenni, mala begini kato podakki. Aja lalo to macai. Pak, poda tomi, de to ceriki. Itu. Iya pole ko engka massempajang siseng siminggu de pernah sempajang lima tu. Tapakanjaki, Pak, taniakangngi matu, nappa ki lisu lo bolata, Puang, taringa kasi petunjuk hidayah, mammogi-magi pokok sempajang lima tu sukku-sukku. Ah, ero. Jadi pura pada sempajang talita, pada sempajang binita, massempajang moga. Apa bahaya tu lakkai massempajang, dina sempajang bini tanggung jawabta. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Idi orang ki pemimpin. Iya, jadi dia mau ditete kede. Itu tu suruh tu seri munri. Ai, ai, aseng. Tettaki suruh sumatu seri munri itu. Iya tu yampingi agamata, jauh sebelumnya suruh memang ni massappa, aga sappa, Carilah wanita yang soleha. Kia soleha, patuh pada Allah, patuh pada suami. Nah, saya aja pacau ka patuh pada suami. Ini kan muncul pas kan. Jadi saya ingatkan ki sempajanna jolo bineta, sempajanna anakta. Iyaro terutama sempajanna anakta, tabi maraja, aja kamma tu idi massempajang, idi matu sipakkutanana sempajanna wijatta. Magi dina sempajang wijatta. Pekuni saskuturi pulang dia pernah pagui, aja lalo tamangi pulang. Iye to, aja tamangi paringerrangi, engka wita kejadian, dena mangi pulang anakna, mate mani lapong ambo, ningerrangi bacana ambo lakella. De kasi napaja naparingerrang ka ambo kusumai. Dia na cucu dia tu massempajang. Massempajang ni. Apa dia seng hidayah tanya dulu itu Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi tale sara aleta iye, Bapak sekalian, sebelumna to lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala, makkotoro memang terakhir sekali tale sara to mateta iye. Weh, terutama anaknya yang ditinggalkan, ya, selalu saya pesankan setiap akhir takziah saya, doakan orang yang telah meninggal, terutama orang tuata, sedekahkan, bacakan Quran, ada rezeki umrah-umrahkan, kalau perlu seumpamanya andainya sebelum pergi haji, usahakan hajikanlah. Ya, jadi engka tellu ye, Pak, ukiring, ya, na hajiang kasi tomatoanna. Ada tiga, ta 15 juta nawaja. Malah kasi nangi matelpon siddi, ka tunggu dulu, karena ini sudah dekat. Ya, apa ko makkeda engka mopa parai, kiri sero 15 juta, Bapak sekalian, lisi matu engka sertifikatna. Makkero, jadi engka metto tau tu memmalai sara kasi tomatoanna, apalagi siapa yang membahagiakan orang tuanya, maka dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada kemana kita selamat lino akhirat, insyaallah. Demikian, mari kita tutup dengan pembacaan doa. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Alhamdulillah. Demikian. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.